Thank you. Poder escuchar la palabra, ¿no? Este lugar tan hermoso que Dios dispone para realmente poder abrir nuestros corazones, para poder tener comunión con Dios mismo. Gracias a Dios estamos aquí. Y más que todo escuchando la palabra del expositor. Bueno, vamos a comenzar entonando el himno número 222, por favor. Himno número 222. Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer, pero es más grandioso y el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que Maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Realmente es una maravilla muy hermosa el poder escuchar la palabra de Dios, porque nos ayuda en la semana, en los días, en todos los días de nuestra vida. Realmente es algo muy hermoso. el escuchar su palabra. Vamos a entonar el himno número 397, por favor. Himno número 397. Firmes y adelante. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Jefe soberano, Cristo al frente va, y la regia enseña tremolando está. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Muévese potente la iglesia de Dios, de los ya gloriosos, vamos hoy en pos. Somos solo un cuerpo y uno es el Señor. Una la esperanza y uno nuestro amor. Firmes y adelante, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Tronos y coronas de ser, nada en contra suya prevalecerá. Porque la promesa nunca faltará. Firmes y adelante, huestes Jesús nos ve. Pueblos Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará en todo trance agudo. Con él todo es perdido, mas con nosotros luchará de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios miles han, pronto a devorarnos, no temeremos, porque Dios sabrá cómo ampararnos. Que muestre su vigor Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, nombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Muchas gracias. Buenos días, pastor Cho. Y buenos días, pastor Andrés, y también a todos los hermanos, ¿no? Buenos días. Y a las hermanas también. Misioneras, las dos misioneras, ¿no? Y en ese tiempo estábamos muy felices, ¿no? Como preparando las actividades, ¿no? La llegada del pastor, ¿no? Que nos da mucha esperanza, ¿no? En este tiempo. Y también mucha alegría, ¿no? Porque muchos pastores y escucharon, ¿no?, el evangelio una vez más, ¿no? Por eso estamos muy felices, ¿no? También preparando las actividades, ¿no? Y hoy también preparando el culto, ¿no? Luego también Silvia Quisbert. El diácono Alberto Mamani, y pueda venir a dar la oración del culto especial. Luego va a pasar el hermano Peter Almirón para dar su testimonio. Y los testimonios pueden hacer algo brevemente, ya como 5 minutos, y para poder ganar el tiempo y luego escuchar también la palabra. Entonces demos lugar al diácono, va a dar la oración para el culto especial con el pastor Cho. Buenos días. Vamos a orar. Dios Padre, te damos gracias porque creemos de que tú trabajas en vez de nosotros, Señor. Señor, bendice a cada hermano, hermana, sobre todo Bolivia, Señor. Usted ha enviado a un siervo quien predica, quien tiene el evangelio, Señor. Realmente nosotros hemos recibido gran gracia y gran bendición. Señor, hay muchas personas quienes están preparados ya para oír la voz de usted, para poder obtener la vida eterna, Señor. Realmente hace 2000 años atrás, Señor Jesucristo fue crucificado por nuestros pecados. Y también creemos hoy de que tú trabajarás, Señor, para que muchas almas reciban la salvación, Señor. También deseamos que usted nos como utilice como su instrumento suyo, Señor. Gracias por el pastor que ha enviado desde Corea del Sur, y también estamos muy agradecidos porque creemos de que por medio de él en esta mañana vamos a recibir su voluntad y su corazón, Señor. Gracias, Dios Padre. Así oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muchas gracias. Y ahora también vamos a escuchar, ¿no?, el testimonio del hermano Peter Almigón, ¿no? Él nos va a testificar cómo este tiempo y después de recibir la salvación, ¿no?, está viviendo también la vida de la creencia, ¿no?, la vida de la fe. Buenos días, hermanos, pastor Cho, pastor Andrés. Bueno, yo tengo la gracia de haber recibido la salvación y hoy dar mi testimonio, ¿no? Bueno, antes de conocer la iglesia, mi mundo era por obras, ¿no? Yo ofrendaba, daba limosnas a una legión, ¿no? Cada mes aportaba, y yo pensaba que con eso yo estaba consiguiendo un lugar en el cielo, ¿no? Eso yo estaba feliz, aportaba cada mes. Pero cuando conocí el evangelio verdadero, mediante los seminarios que hace la iglesia, he podido entender que solamente declarando a Jesucristo como mi Salvador y único Redentor, puedo tener la gracia de recibir la salvación de la vida eterna espiritual, ¿no? En mi trabajo, trabajaba todos los viernes, siempre había esa actividad, ¿no? De los viernes de soltero, ¿no? Ese era mi afán. Todos los viernes teníamos programado hacer alguna actividad de cumpleaños, cualquier cosa era, ¿no? Valedero. Entonces, ese era mi afán. Pero una vez que conocí a la iglesia, ¿no? Conocí a los hermanos, comprendí lo que es la vida del creyente. Ahora mi afán es todos los viernes el culto zonal, ¿no ve? Entonces, he tenido también, llegando a la iglesia, la gracia de recibir, siendo subguía, ¿no? En la zona 8. Estamos bajo la guía del diácono Wilmer. Él es mi guía, ¿no? Él es el que me da la palabra todo el tiempo, me va guiando en lo que tengo que hacer. Entonces, una vez recibido esa gracia, yo he podido entender que cuando quería compartir este pasaje, no sé, pueden acompañarme, hermanos, de Gálatas 2:20, que siempre utilizo cuando estoy compartiendo el evangelio, porque en el fondo de mi corazón llegó, ¿no? Esa palabra, el 2:20, ¿no? Esto pasó cuando estaba Pablo reprendiendo, ¿no?, a Pedro, por como así mi vida llevaba yo, pensando que cumpliendo las leyes podía llegar a cumplir, ¿no?, los deseos de Dios, pero no, eso no fue así. Y lo dice, ¿no? En Gálatas 2:20: "Con Cristo estoy juntamente crucificado, y ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí, y a lo que ahora vivo en la carne, lo vivo en la fe del Hijo de Dios, el cual me amó y me entregó a sí mismo por mí". Esa palabra en mí trabajó fuertemente, ¿no? Pienso que sí, Jesucristo murió en la cruz. Él pagó todo el pecado, ¿no?, del mundo. Logrando entender eso, yo puedo también compartir el evangelio, ¿no? Para decirles que ya no es necesario cumplir las leyes o estar siempre pendiente de ser buenito o quedar bien con alguna persona. Solo teniendo fe, creyendo que Jesucristo ya pagó, nos justificó en la cruz, nos dio esa santidad de ser reconocidos como su hijo mediante él, ante el Padre Celestial, podemos vivir con una vida más llevadera, ¿no? O sea, teniendo esa comunión espiritual con Dios mediante la oración y más que todo, estando, participando en la iglesia, ¿no? La vida espiritual es esa, ¿no? Lo que dice la palabra de Gálatas 2:20. Ya en la carne vivimos, pero en el espíritu, mediante la fe que tenemos, podemos avanzar, ¿no? Eso quería compartir esta mañana, hermanos, cómo estoy viviendo, y quiero agradecer siempre, ¿no?, a nuestro Señor Jesucristo, quien pagó, ¿no?, el pecado, y yo vivo agradecido todos los días por mi familia y por ustedes más que todo. Eso quería compartir, hermanos. Amén. Sí, muchas gracias, ¿no? El testimonio del hermano Peter Almigón. Y de verdad la salvación es solamente por la gracia, no por la obra. Entonces, esta mañana también vamos a escuchar el testimonio de la hermana Silvia Quisbert. Buen día, pastor de Corea, pastor Andrés, las pastoras que están aquí también presentes y los hermanos. Para mí este día es de mucha felicidad y bendición. Yo estoy muy feliz y muy agradecida a Dios. Por eso yo, antes que me llamara, yo me subí. Porque mi testimonio es demasiado grande. En este tiempo yo me siento muy feliz como nunca, como si recién, no sé, algo especial. Yo había viajado al Campamento Mundial de Colombia y mi esposo, él nunca quería escuchar la palabra, él nunca, hace años yo he intentado, ¿no?, para que él pudiera escuchar. Yo tenía mucho sufrimiento por medio de él y la de mis hijos también. ¿Qué pasó? Yo este último tiempo, yo dije: "No, mi esposo es imposible". Con el trato que me daba, yo decía: "No, él es el peor. Yo no quiero ya nada. Yo creo que Dios se va a acabar todo aquí, mi matrimonio". Yo todo lo mantenía por mis hijos, ¿no? Trataba de disimular, pero adentro yo tenía un gran sufrimiento, una decepción. Por eso yo a mis hijos les decía: "Ustedes no busquen del mundo, busquen del Señor. Con eso tienen que casarse, porque el matrimonio del mundo solo es sufrimiento", así yo pensaba, ¿no? Y mi hija Mireya también se casó con un joven que no era el cristiano. Ella tenía lo mismo sufrimiento. Y yo decía: "¿Cómo?". Y eso me daba mucha esperanza viendo a mi yerno, ¿no? Porque él recibió la salvación y cambió totalmente. Yo con esa esperanza nuevamente volvía, pero era imposible. Hasta que en este viaje yo a mi esposo conmigo dijimos: "Le llevaremos". Así salió de mí, pero no dentro de mi corazón, por fuera. Yo le dije: "Le llevaremos a tu papá". Pero le llevamos nosotros con mentiras a mi esposo. Mi esposo que nunca quería escuchar, ese día mi hijo le dijo: "Ahora decídete, papá. Ahora o nunca, porque ahora la invitación que te está haciendo es Dios, no es una persona. Entonces decide". Y mi esposo decía: "Pero el negocio, ¿quién va a ver?". "No, papá, eso no importa, es secundario". Y cuando él dijo en la tarde: "Ya, vamos, voy a ir", yo me sorprendí porque para mí era mentira, era algo imposible. Pero allá yo veía muy sorprendida, ¿no? Fuimos a CLF y ahí él escuchaba atentamente las prédicas, atentamente. Yo sentía que ha recibido la salvación, porque él ya era un hombre muy distinto, ya no era una persona agresiva, mala, sino que él tenía ya mucho cariño hacia nosotros. Y yo decía: "Dios está cambiando, él está recibiendo la salvación". Entonces, ese día, esos días allá en Colombia era nuestra felicidad grande, porque todo era palabra. En la mañana palabra, en la noche palabra, todo el día palabra. Entonces, yo de aquí fui, ¿no? Con un corazón a mi hijo, yo le dije: "Hijo, ahora es el tiempo de Dios", le dije. "Primeramente nos vamos a Colombia, luego nos vamos a Argentina". Ese corazón había nacido, ¿no? Y a las hermanas de aquí, cuando estaba, yo me acerqué a las hermanas de Viacha, todo, les dije: "Hermanas, tenemos que viajar, tenemos que viajar", porque yo tenía un gozo, una alegría para decir, ¿no? Y las hermanas me decían: "No, no, iremos, hermana, yo estoy yendo a Colombia". "No, yo a Argentina quisiera ir", me dice una hermana de Viacha. Yo le digo: "Yo también voy a estar en Argentina, también llegaré a Argentina". Entonces yo puedo comprobar, ¿no?, que la palabra de Dios, cuando uno siente en el corazón, Dios nos da los deseos, no importa cómo sea. Yo pasé mucha situación, ¿no?, para llegar a Argentina. Había perdido mi vuelo, porque lo más importante en mi vida era que mi esposo tuvo comunión con Pastor Oxopar y mi familia. Era algo hermoso, ¿no? Que pastor le compartió la palabra, nos habló de la familia. Tuvimos esa comunión y el pastor al último le preguntó: "¿Tiene pecado?". Y él solamente escuchaba y le seguía compartiendo de los leprosos. Y al último le dijo: "Hermano, ¿usted tiene pecado?". "No, yo ya no tengo pecado. Yo soy justo, santo y perfecto". Mi alegría era tan grande porque él, cada vez que escuchaba, yo le traía casi obligatoriamente a la iglesia, pero él decía: "Sí, yo he recibido la salvación, yo he recibido", pero su vida no cambiaba. Yo decía: "No has recibido y no has recibido". Ese día, pastor, tuvimos comunión con pastor Oxopar cuando nos fuimos al aeropuerto, pero ya los planes habían cambiado, ¿no? Directamente teníamos que venirnos por Perú porque no había pasaje, porque como la intención de ir por Argentina, yo no había comprado el pasaje de vuelta. Luego allá perdimos el pasaje, no sabíamos qué hacer, no había dinero, y otro de los problemas, de las situaciones que tuve, Satanás me puso mucha prueba, ¿no? Para quitarme la felicidad. Yo no había llevado dólares, sino puro bolivianos, y los bolivianos no me servían a mí para nada. Allá yo decía: "¿Cómo voy a hacer?". A hermana Lucy Canqui le decía: "Hermana, por favor, présteme dólares, usted ha debido traer. Mire", le mostré, "yo traje puro bolivianos". Y la hermana Lucy Canqui dice: "Yo también, de la misma manera, en la misma situación las dos". Pero yo ya no tenía pasaje de retorno porque mis bolivianos nadie quería en Colombia. Entonces, ¿qué pasó? Una de las hermanas, ¿no?, nuevas que fue como invitada, me vio, ¿no?, cómo estaba yo y me dijo: "Hermana, yo le voy a prestar, yo le voy a prestar". Rápido me presté porque yo no podía buscar la forma. Pero estando, yo aprendí, ¿no?, cómo es vivir con Dios. Yo estando en esa situación, yo podía haber llorado desesperándome, pero para mí todo era tranquilidad, porque tenía una fe que Dios iba a hacer todo. Yo soy hija de Dios, Dios me trajo aquí, Dios me llevará a Argentina, yo voy a estar en Argentina, esa fe tenía. Cuando lo que nos prestamos solamente alcanzó para el pasaje de mi hijo y de mi esposo, yo me quedé. "Yo voy a prestarme de los hermanos, ustedes vayan nomás, pero yo voy a venir por Argentina", a mi hijo le dije, "yo quiero ir a Argentina". Ese corazón Dios me ha dado, no sé cómo ni de qué manera, pero Dios me va a llevar allí. Pero sorpresivamente, ¿no? Pastor William, yo estaba decepcionada en ese momento. Ay, ¿qué voy a hacer? ¿Y cómo voy a llegar a Argentina si ya está empezando el campamento? Pastor William me dijo: "Hermana Silvia, se ha quedado usted, perdió su vuelo". "Sí, perdí, pastor", le digo. "Yo tengo, ¿tienes boliviano?". "Sí tengo, aquí está". "Ya, yo te doy". Me cambió lo que tenía, pastor, ¿no? 500 dólares y un poco, casi 600, a 600 y tantos dólares. Yo con eso me vine a, mi hijo me tenía que mandar el dinero, ¿no? Cuando yo decía: "Me va a mandar aquí", y tenía que llegar el dinero cuando la hermana que tenía que recibir, y yo estaba por partir, me dice: "Hermana, no he podido llegar, ya se ha cerrado el banco, no sé qué, ya se ha cerrado, no puedo". Ella como queriéndome hacer quedar. Yo le he dicho: "No, eso no importa, yo me voy, ustedes mándenme a Argentina". Sin un peso me fui, solamente bolivianos yo llevé. Me fui a Argentina, en Argentina yo recibí una gracia grande, ¿no? De estar en la cocina. Yo vi, llegando a las hermanas a las 4 de la mañana, vi cómo las hermanas, ¿no? De Argentina, como hormiguitas, ellas hacían el pan. Y yo les preguntaba: "¿A qué hora han hecho toda la noche? ¿No han dormido? Porque ahorita es las 4 de la mañana". Y ellas me dijeron: "No, hemos dormido 2 horas, porque hasta las 2 de la mañana hemos preparado la masa". Yo me quedé sorprendida y a mí me puso un corazón Dios: "No, yo tengo que ayudar aquí". Entonces, desde ese momento yo ya no fui a descansar, nada, directamente me entré a la cocina. Yo empecé a trabajar con ellas y ellas, yo pude compartir mi testimonio. Y el testimonio que yo tuve les alegró mucho y no había cansancio en la cocina, pese que se tenía que cocinar mucho. Era de pura felicidad. Entonces yo me sentí muy feliz. ¿Cómo es cuando Dios trabaja, cuando hace las cosas perfectamente? Por eso yo en este día, ¿no? Estoy muy feliz, muy emocionada y muy agradecida a Dios, porque ahora mi esposo ya no es el hombre de su viejo hombre, ya botó, ahora es nuevo hombre, nuevo, como yo deseaba, ¿no? Pedí a Dios, yo así hubiese querido tener un esposo. Yo veía aquí a los, eso yo compartí también, me estaba olvidando, con pastor Oxopar. "Pastor, yo tengo mucha envidia de los diáconos y los ancianos, me da mucha envidia. Yo no puedo servir porque yo soy mujer, yo sirvo todo de ocultas. Mi esposo no sabe, no conoce, como Abigail, así tengo que hacer". Pero ahora que mi esposo ha recibido, ya va a cambiar. Ahora ha llegado mi tiempo, pastor. No es ese tiempo mío, sino es el tiempo de Dios que puso en mi corazón. Por eso yo estoy muy feliz y agradecida también aquí a pastor de Corea que llegó, ¿no? Él era el pastor de mi hija allá en Corea cuando estaba él. Pastor conoce muy bien, la esposa también. Yo tuve mucha situación, mucho sufrimiento, ¿no? Yo lloré ese tiempo bastante. Incluso yo me quise ir a Corea, pero no había fácil sacar el permiso para allá. Yo estaba muy desesperada, pero yo confiando en Dios, yo pude pasar esa dificultad y pude ver también a mi hija ya cambiada, ya ese corazón débil cambió. Ella llegó con mucha fuerza impulsando a su hermano menor. Su hermano menor se conectó con la iglesia y ha recibido la salvación. Ahora mi familia está en Cristo y agradecida también a los siervos de Corea porque ellos me han apoyado bastante en este tiempo. Mi hija les ve como papá. Dice: "Pastor es mi papá, pastor es mi mamá", dice, "yo voy a ir a Corea, voy a", ella le tiene mucho agradecimiento, "sus hijos son mis hermanos", dice así, porque ella verdaderamente también allí aprendió la vida de creencia, pero con mucho sufrimiento, mucho dolor. Pero yo ahora puedo entender, ¿no? Que la palabra, ¿cómo dice? Que nosotros la situación muchas veces lo consideramos como maldición, pero había sido una bendición. Como también los siervos predican, hay día y hay noche. En la noche llega también el día. Y ese día ya llegó para mí, para mi familia. Solamente falta mi hijo mayor y toda mi familia también ya está entendiendo este evangelio, ¿no? Mi familia entera ya está recibiendo. Ellos dijeron: "Ay, tía, yo pensaba que yo era el equivocado. ¿Cómo va a ser santa, justa y perfecta? ¿Cómo no va a tener pecado?". Yo criticaba, pero ahora viendo la palabra, yo también he recibido esa palabra. Entonces, yo estoy muy feliz y muy agradecida. Solamente falta mi hijo mayor, ¿no? Él me hacía tener muchos, pero ahora yo he dejado en manos de Dios. Yo a pastor ya le he dejado en sus manos. Yo le digo: "Pastor, usted va a casar a mi hijo con una hermana, con una sierva, y automáticamente mi hijo va a ser siervo de Dios". Entonces, yo tengo esa esperanza que mi hijo también va a ser siervo de Dios y estoy muy agradecida. Yo vivo en este tiempo muy feliz. La palabra de Dios sí o sí se cumple. Ahora, ¿no? La tabla que estaba escrita en las leyes, ¿no? Según Moisés, ahora ya está escrito en mi corazón y en mi pensamiento. Ahora yo ya vivo para Dios. Ahora me siento segura porque Dios vive en mí y Él puede hacer todo para mí. Porque antes yo sufría porque quería hacer mi obra, quería aumentar parte de mí. No podía entender perfectamente, pero yo ahora entiendo que Él lo va a hacer. Y mediante eso que Dios ha escrito en mi corazón, Pastor Oxopar también dijo: "Eso ya no está, está en la tabla de su corazón". Entonces ahora eso me dirige y por eso soy feliz y quiero servir a Dios por su voluntad, no por la mía, porque la mía no sirve. La voluntad de Dios es bien grande y es algo hermoso. Ahora yo soy santa, justa y perfecta. Siento mucho agradecimiento. Yo quisiera compartir muchos versículos, pero yo quiero que nuestro siervo ahora nos predique también, dar lugar. Muchas gracias, hermanos. Habrá mucho tiempo para testificar, porque tengo mucho que decir. Expresar esa alegría que tengo aquí en mi corazón, ese gozo que el mundo no me lo da, que nadie me lo va a quitar, porque me lo dio Cristo. Por su muerte en la cruz del Calvario, Él ya compró, ya pagó mis pecados, ya justificó todo, ya está todo hecho. Cuando Él dijo: "Consumado está". Por eso esa palabra es tan interesante, tan feliz, que yo antes superficialmente lo llevaba, pero no lo entendía aquí dentro de mi corazón. Ahora me siento muy feliz. Ahora avancemos, hermanas, como los hermanos de otras iglesias, hermanas de Colombia, hermanas de Argentina, cómo sirven a su siervo. Y también he aprendido una cosa, que cuando uno es guiado por su siervo, las cosas Dios lo hace perfectamente. Muchas gracias, estoy muy agradecida con ustedes. En nuestros campamentos ahora nos vayamos a Corea también. Muchas gracias. Muchas gracias. Hemos escuchado el testimonio, ¿no?, de la hermana Silvia. Y ustedes también, ¿no? Yo espero que ustedes, escuchando ese testimonio, una su corazón también hacia la iglesia. Y por eso también nosotros queremos que usted viaje, ¿no?, a Argentina, Colombia, para recibir el corazón. Y así, ¿no?, ustedes puedan tener un corazón feliz. La verdadera bendición, que nuestra familia reciba la salvación. Amén. Entonces, ustedes saben que dentro de nuestra misión hay una escuela. Es la Escuela de Teología Buenas Nuevas. Y ese tiempo ya abrió sus puertas, ¿no? Ya están inscribiendo. El responsable de la Escuela de Teología Buenas Nuevas es mi persona. Todos los que quieren ser alumnos de nuestra escuela pueden contactarse conmigo, ¿no?, personalmente, para que yo los pueda registrar y también les pueda habilitar sus aulas. Amén. Es muy precioso, ¿no? Ustedes pueden aprender a explicar el evangelio de diferentes ángulos, de una manera sistemática. Entonces, esta mañana también vamos a ver el video documental, y para que ustedes tengan más noción, ¿no?, acerca de nuestra escuela de teología Buenas Nuevas. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar a personas que compartan el claro evangelio. Escuelas diseñadas para enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable fe en Dios. Sin embargo, con el paso del tiempo, las instituciones teológicas se encontraron anteponiendo los pensamientos del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos, centrados en la teoría, y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio y un compañerismo de corazón a corazón entre estudiantes y profesores por igual. Good News Theology School guía a los futuros siervos del Evangelio aprendiendo a predicar la luz de Jesucristo para aquellos que están atrapados en el pecado y la desesperación. Regístrese hoy mismo y conviértase en un misionero de Cristo sin importar dónde se encuentre. Eso ha sido, ¿no? Es el video promocional, ¿no?, de nuestra escuela. ¿Qué les parece, hermanos? Yo quiero que ustedes se inscriban, ¿no? Y mi persona está ya 4 años, ¿no? Con este semestre más que voy a pasar. 2 años en Mahanaim y 2 años en la Escuela de Teología Buenas Nuevas. Entonces, esta mañana también tenemos la presentación, ¿no? Del grupo Banda Esperanza, ¿no? O Canto Esperanza. Entonces, le vamos a dar un fuerte aplauso para que nos presenten dos presentaciones. Una es Mi Refugio. Pueden ir pasando, ¿no? Pueden acomodarse. Recibamos con un fuerte aplauso al Canto Esperanza. Ellos nos van a interpretar tres alabanzas: Mi Refugio, Salmos 8. La tercera presentación es Camino Angosto. Y luego también el coro Nueva Alegría también puede acomodarse mientras ellos se acomodan y para poder también presentar. Sí. Una mañana de cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguirte. Tu luz y en mi senda paz. Guiándome. No pensé en vivir cerca de ti. Y en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir abrazado a la esperanza de tener perdón. Y en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Una mañana de cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz y en tu senda vas guiándome. No pensé en vivir Sí, es así que nosotros también queremos darle un pequeño recuerdo para que él también pueda tenerlo allá y pueda mostrar. Amén. Pueda mostrar, aunque es un instrumento muy, también hay este instrumento hecho de madera, ¿no? Pero plano, comúnmente utilizamos el de bambú, ¿no? Entonces es construcción de otro tipo de material también, ¿no? Entonces, muchas gracias también al siervo, ¿no? Que nos permite también compartir este tiempo con él. Esta otra alabanza que dice: Te doy gracias. Yo te doy gracias, Señor. Gracias, Señor, entre los tiempos, por la salvación de mi alma. Yo te doy gracias, gracias, Jesús. Yo te doy gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias por tu gran amor. Tú eres mi Dios creador, Dios proveedor, Dios sobre toda nación. Oh. Por el pan que hay en mi mesa, por las flores en el campo, por el canto de las aves, por el pan para el hambriento, por el agua del sediento, por los labios que te alaban, te doy gracias, gracias, Jesús. Sí, muchas gracias. Y nuestro corazón se pone muy alegre, ¿verdad? Por la música. Y por eso nosotros también hemos preparado otra presentación, ¿no? Que es del coro Nueva Alegría, para que, estamos muy emocionados, ¿verdad? Por la música. Nueva Alegría, para que, estamos muy emocionados, ¿verdad? Por la música. ¿No? El corazón. Entonces vamos a recibir con un fuerte aplauso al coro Nuevo Alegría. Y mientras, los hermanos se les recomienda, ¿no? Hoy es muy, muy especial para nosotros, ¿verdad? Y el pastor Cho, ¿no? Vino desde muy lejos para poder compartir con nosotros. Por eso, muy importante, nuestro celular, ¿no? Nuestro celular ponga modo silencio o bien puede apagar, por favor. Entonces, mientras el coro Nueva Alegría puede pasar y acomodarse y tomar su posición, ellos nos van a interpretar dos alabanzas. Una es Gracias al Santo Calvario. Y la segunda presentación es Gloria del Cielo. Ellos también nos van a abrir el corazón, ¿no? Con la alabanza. Y espero también que ustedes, ¿no? Pueda abrir, ¿no? El corazón esta mañana para escuchar la palabra, ¿no? A través del pastor. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo, no cambia mi esperanza en Él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito el día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Sí, muchas gracias. Y nosotros también dentro de la iglesia, ¿no? Tenemos el coro Nueva Alegría. El anhelo de mi corazón siempre para Bolivia, ¿no? Que tengamos un coro como Coro Gracia, ¿verdad? Amén. Sí, solamente falta a nosotros despojarnos, ¿no? Porque muy pocos, ¿no? Los integrantes del coro Nueva Alegría. Un día yo quiero, aunque no igualemos, ¿no? Al coro Gracia, pero por lo menos, ¿no? Tengamos sopranos y otros que nos representan, ¿no? En la música, en el coro Nueva Alegría. Entonces, esta mañana también tenemos, ahora ha llegado, ¿no? La hora más importante, ¿no? En nuestra vida. Y también hoy nos hemos congregado, ¿no? Por esta razón, ¿no? Para escuchar la palabra de Dios. Por eso, hermanos, hermanas, usted puede hacernos, ¿no? Ese favor de poder apagar su celular o bien poner modo silencio. Amén. Y también los niños, ¿no? Tal vez hay algún niño por ahí pueda, ¿no? Irse un poco más atrás para que si llora y pueda y sacar rápido, por favor. Entonces, esta mañana vamos a recibir con un fuerte aplauso al pastor Hyun Yong Cho, que nos está visitando desde Corea del Sur. Buenos días. 예, 반갑습니다. 예, mucho gusto. Wali askipunipan. Nayax wali k'uchikiw jikxatsta jumanakaru uñt'atanakamata. Chiqa Taytun arunakap thaqt'asipxañäni. Pay Pariri Reyes. Uka. Mayata. Eliseotxa ukxaruxa sänwa, ist'am Tatitun arupa, Tatitusti akham siwa, qharürusti aka pachpa urasanxa Samaria marka mantañäna 7 kilo jak'uwa alasiña utjani mä sapa qullqitaki, ukhamaraki 15 kilo cebadasti mä sapa qullqitakirakiw alasiñaxa utjarakini sasa. Reyin yanapasti profetaruxa sänwa, Tatituxa alaxpachata jist'arankaspa ukhasa janiw luraskaspati, kuntï jumaxa jiskta ukaxa sasa. Ukaxa Eliseox saskakïnwa, juma pachpawa ukxa uñjätaxa, ukampis janiw ukxa manq'kätati sasa. Ukampisa leprampi usuntata pusi chachanakaw jupanakama parlasipxäna markaru mantañan punkunxa akham sasa: Kunats lurasktan akana, chiqans qunt'ata jiwaña suyasktanxa markar mantañatakixa, amtasiñänixa jiwxakiñäniwa, aka manq'anxa manq'an wali t'aqhisiña utjkapata, uka chiqan qunt'ata qhiparañat amtasiñaxa, ukhamarakiw jiwxarakiñänisa. Ukampisa mäpitay sirionakan campamentoparu sarxañäni, janitixa jiwkistanixa jakañäniwa, ukampis jiwayxistani ukhasa kunjamatsa jiwxakikiñäniwa sasa. Ukhamaw jupanakaxa aruma sartawayasina sarapxäna sirionakamp campamentoparu, ukampisa kunapachatix jak'ankapxäna ukhasti amuyasipxänwa jan khitisa utjatapa, Tatituwa sirio ejercitoruxa ist'ayatayna nuwasiñ carronakana, caballerionakasa suynatapa, ukhamaraki mä jach'a ejército suynataparaki. Sirionakaxa ukapachaxa amuyapxänwa israelita reyina mink'asitatpa itata reyinakaru, ukhamaraki egipcio reyinakaruraki, jupanakaru nuwantañataki. Ukatpï jupanakaxa arumt'apiru sartasina jaltxapxatayna, carpanakapa apanukusa, ukhamaraki caballonakapa, asnunakapa apanukusina, campamentxa apanukuwayxapxatnwa, uka kunjamtixa ukhamata jakapxañäni sasa. Ukampis jupanakaxa parlasipkakïnwa. Tatituxa aka La Paz markam Tatitupï irpanirakitu. Nayaxa janiw amuykat nayaxa aka La Paz markar puriniñxa. Nayaxa aka Rusia marka uksan nayaxa awatirirakitpï. Nayaxa aka Sudamérica uka tuqir janiw nayaxa puriniñ amuykayäti. Ukata maymaraxa marzo phaxsinxa uksupar jupaxa jikisisina, Israel markan jikisisaxa. Ukata nayaxa, ukata rabino Israel markata katuqañat, ukat nax encargatarakitpï. Ukat nax utt'ayatätwa, ukatwa Israel markatxa. Uka tantachäwinxa walja judionakaw jupanakaxa jikxatsipxarakïna uka tantachäwina. Aka kuru gracia uka, uk jupanakan q'ucht'atapsa wali k'uchi jikxatsipxäna. Awatirina aka Tatitun arunakap ist'asinsa wali k'uchiki jupanakax jikxatsipxarakïna. Ukan jupanakaxa sarakïnapï. Nayampi pastor uksupampix mayakïtwa sasina. Nayax kawks pastor uksupax sarpan nayaxa ukankaw sasina. Ukat jupaxa Argentina markam jupax purinirakïna. Ukata aka Israel markat jupaxa janiw misuñ purkänti Israel markata. Ukat jupaxa sikt'arakïna nayaxa campamento Argentina khitirak nar uñt'itani uka tuqina sasina. Israel markat janiw jupaxa misuñ purkarakïnti. Ukat jupaxa nayaru wali sum uñt'arakitu. Ukat jupaxa Israel markaru. Jumaxa nayaru sarakiñänampi sasina. Argentina markam nayaxa aka rabino ukat nayaxa Argentinakam nayaxa purintxa. Aka Sudamericanxa walja paisanakat utji. Nax Bolivia mark puriniñ munarakiyätwa. Walja paisanakaw utji aka Sudamericana, kunas nax Bolivia markar puriñ pachäta. Nanxa pä allchhinakaxa utjitu. Wali jiwa wawanakakipï jupanakaxa. Jumanakax uñt'apxtat kawkhans jakapxixa. Santa Cruz markan jupanakax jakapxi. Nana yuqaxapï mä misionerjam utt'ayta Santa Cruz markan irptaskaraki. Nayaxa walja, walja phaxsinakax jan uñjxarakti allchhinakaxaru. Ukat nax sikt'awaytha. Nayaxa Bolivia markaru visit'iristi sasina. Jumaxa Argentinakama, jumaxa Bolivia jak'akiw, jumaxa ukakam sarasmaw sasina. Nayaxa nax allchhinakax uñjiripï, ukarupï nax purt'aniraktxa. Nayax kunastixa aka irptirinakar jikisixa, ukat jupanakaxa, ukat jupanakaxa parlapxapunïna sapa mayni allchhinakapak jupanakaxa achupxarakïna. Ukatxa, ukatpï, ukapï wali k'uchikixa, nayaxa, nana allchhinakaxa uywiristha juk'ampi, wawanakaxat juk'amp sipana. Nayaxa mä allchhixa nax apañ muntha Corea markaru. Ukat janipï nana lluxch'axapï jan munkitixa na apasiñaxa, ukat jupaxa pä phaxsi nayax janipï uñjtix, naya uñjasaxa. Corean jupaxa, kunasti, nayan wawaxa, ukatpï nayaxa, naya Santa Cruz markaru purt'asinxa, ukata nayaxa, akanpï La Paz markan jupaxa jakaskaraki aka misionero Andrés jupaxa. Nayatakixa, La Paz markaru purt'anisaxa janipï jupaxa, jani ukhamäkiti. Ukatpï nayaxa jutañ muntxa aka. Nayaxa walpï lup'iyätxa Santa Cruz markat, kunjams nayax La Paz markar puriristxa sasin. Kunjams jan lax La Paz markar puriristxa sasina. Ukat chiqpachansa nayaxa uñt'añ munarakiyätha. Ukata nayaxa uñt'añpuni aka wali, wali altunkapunipï aka marka uñt'añ munarakiyätha. Pasayp arumaxa Generación de Fuego uka tuqin apaskarakïna mä seminario. Ukat nayaxa ukana uñjasta aka 4160 metros ukha altunpi jikxatasirakiyätan. Nayaxa janiw nax, janiw aka La Paz mark uñt'kt suma. Nayax purinisanxa aeropuerto purinisan aka altum, ukat jupaxa mä oxígeno nayar uskt'arakituna. Nayax kunatsa uka nayar uskutu. Ukat jupaxa sarakit nayaxa, ya sapï saraktxa. Ukatpï nayaru sarakituna. Jumaxa k'achaki sarnaqañamaw sasina. Inas nayax kunayman juchanak lurstha. Ukaxa Tatitun munasiñapatpï taqi juchanakaxax apaqataxaraki. Kunat jupax ukham arxaytu k'achatak sarnaqam sasina. Uka, aka escaleranak makhatasas k'achakiw sarnaqat sas kunat jupax ukham jispachaytu. Jupax jumaxa k'achatak parlam sas kunat jupax ukham jispachaytu. Ukham wala, jumaxa wala, wala jach'ati parlata jumaxa. Janiw walt'katat sapï sarakitu. Nayax janiw suma, nayatakix wali askhamaxay jikxatasktxa, k'umarakirist ukhama. Nayan ch'amaxaxa mayakpi jaqtarakix. Ukat jichhax nayaxa, nayapachpï uñjaskaraktxa. Chiqpachansa nayaxa ukhama apnaqaskta ukkhaxa, nipï uñjasiñ purktix. Ukat Tatitun arunakap qhanañchsaxa, kuntixa aka jupaxa, nayax wasitatpi naxa jach'ata arsuskarakta. Ukata taqpach aka seminario tukuyxipan Tatitun munasiñapata. Uka jupaxa aka awatiri Marcelo jupaxa wali jilïrixipï, jupaxa, jupax aka CELEFI uka tuqin jupax ist'asin katuqi, qhispin katuqi. Wali k'uchiki jupax jikxatsirakïna. Nayrpachaxa aka jiwasan misión Buenas Nuevas ukanxa. Ukan ist'asinxa aka Bolivia markanxa. Jupanakaxa walpi uñt'apxarakix aka. Ukham uñt'asina, jupanakaxa jiwasa aka misión uk uñt'asinxa. Jiwasanakaxa uka yatiqañpï munaraktana aka misión Buenas Nuevas uka arunaka. Nayaxa qhanañchaskayät aka arunaka, jupaxa aka mä laphinakarupï qillqt'askarakïna, ukat jupaxa ukhama yatichaskarakïna, jupan arkirinakaparu. Ukat jupanakaxa uka pachparaki yaqhanakaru yatichasina. Ukata kuntix yatiq katuqktan jiwasaxa, yatiqktanxa ukpï churañarakix. Khititï ist'apki jupanakaru. Ukhama aka jupaxa wali suma ist'asirakïna, ukhan chuymaps uñjaraksna. Taqi chuymampi jupaxa uka tuqina qhanañchaskarakïna. Nayaxa taqpach kuntix imkayät uk q'al uka tuqina apsxarakta. Jichha alwaxanxa uka pachparakiw p'iqixa usurakituna. Ukata mä juk'apacha pasipanxa, uka aka p'iqi usuxa pasxarakïna. Ukata jichhaxa, ukat jichhaxa wali machaqjamapï nayaxa jikxatasxarakta, ukat wali yuspagarta Tatituru. Ukata jumanak uñjasaxa, aka tuqina jumanakax jakasipkta, ukat Tatitux churapxaraktam aka macha. Kunjamti aka jaqix jakkasina aka uraqinxa. Ukata taqpach kuna jan walinakapaski jupkanakaxa, Tatitutpï jutarakix. Aka Proverbios uka libronxa parlaskarakix. Tatiturupuni sapa ratunjama uñtañäni sasina. Tatituw jiwasana thakisa irparakini. Taqi kuna jan walinakatix purinkixa, kunatsa Tatituxa taqi kunansa Tatitur uñtasinxa, ukata aka taqi jiwasana yuspagarañasas mistsupana, ukatpï suyt'äwix utjaspa, Tatitu ukhakama irpitu sasina. Ukata Tatitun chuymap jikxatasaxa, jumanakata uñjapxarakïta kunjams Tatituxa askichi taqi jan walt'äwinaka ukanaksa. Ukat mayniti jan Tatitur uñkatki ukkhaxa, jan walinak parlasa, ukata jan walinaka uñisiñaki jupanakat mistxi ukhamanaka. Ukhama taqi kuna yaqha jaqiru uñtasina ukhamakipï jakapxarakix. Ukat kunastix nax wawakayät ukkhaxa, kunats nax Awkixa uka pachparakipi wali umirirakïna, ukhamaraki ukata familiaxa uka pachparakipi jan utjirinirakïna. Ukata awkixaxa uka alcoholanak umirikipi jupax sararakïna. Ukata nan utaxaxa mä umañ utäkaspas ukham jupaxa tukuyarakïna. Utar purinisin ukat ukanxa nuwasiñakipi uñtjarakïna. Nayaxa ukat jan walpi jikxatarakta awkixaru. Ukat awkixan culpapat nax ukham jakaskarakta sasinaw. Ukham amuyunar purinirakituna. Yaqhipax nar sikt'itunxa, jumaxa ukat jumar kunakas muxsachunakas gustam. Ukat jumar kunak manq'as gustaraktam. Chiqpachansa nayaxa jan uk amuyt'asapi nax ukhama jakarakiyätxa. Mä uruxa nax qhispiyañ katuqaraktxa. Jesucristopi nayan qhanaxäna, kachimaxäna. Uka Génesis libron parlki kunjams mä t'aqan parlixa, chuymaxan aka qhana purinisinxa. Ukat nayaxa wali ch'am tukusin ukat juchanakax naxam. Nayaxa juch lurasina ukat wasitata may perdón maysina. Ukhama mayampi nayaxa ukhamxa janiw nayax mayampis juch lurxät sasina ukat wasitat juch lurarakiyätpi. Nayatixa aski irnaqäwix uthaspan ukax nayaxa alaxpachar mantasan sasina. Ukata suma manqhakam uñantasinxa, nayapach uñjasin nayaxa infierno tuqikiw sarä sasina. Ukat chuymaxaxa pantjatjampuniw jakarakiyätxa uka tiemponakax. Nayaxa alaxpacharut marat manta ukat infierno tuqiru sarä ukhamat jikxatasisina. Ukat Jesucristox mä uruxa jakawixar purini. Aka arunak tuqipi naxa jikxatarakiyäta. Nayraqatpachaxa uñjaraktpi. Aka arunakap tuqix kunas juchaxa. Jumanakax uñt'aptati? Nayaxa juch lurt ukat juchararatxa. Ukat nayaxa jan juch lurañaxatakixa llakisiñaxati. Kunats ukham yaqhipax sapxi, janipi arunakap uñt'apkitix. Maynixa juch lurasin juchararatskixa, inas jan juch lurkchi. Kunasti yurkta ukhatpacha, jiwasaxa Adán tuqit jiwasax juchararätan. Jiwasax juchararapi yurxtan infierno tuqir sarirpacha. Aka yuriwsatpacha jiwasaxa ukat mä maldición katuqaraktan. Aka jucha utki nayan ukapi nayaru irparakitu, nayaru kathapirakitu. Janiw nax ukham jakañ munkti. Ukat walja kutipi nayaruxa aka juchaxa nayaru qathatirakitu. Generación de fuego uka tuqinxa masuruxa. Ukham ist'asina, jupanakan aka testimonio ist'asinxa. Jupaxa jan aka musicanak, jupanakax ukhamat tapantataw sarnaqapxän sina. Ukata mä juk'apacha aka canción mundana ukanak ist'asinxa. Uka canción mundana apsuñatakix jupaxa, chuymat apsuñapaw sina. Janiw ukaxa askikiti. Inasa jumanakaru ukhama uywasipksta. Jumax akat nayraqatar kunat sumax, kunatsa ukhama anataskta. Jumaxa sartxam kunatsa ukham jakta. Janiw tuq qhasas jiwasax juparuxa turkakipayksnati. Nuwasas, jawq'asas janiw juparuxa maysa turkipktat. Jan ukas chuymapatpi aka droganakar atipxañatakisa. aka ch'ama utjañapa, aka yant'anakar atipjañatakisa. Ukata, ukanakar atipjasinxa, Tatitu janiw jiwasaru, jiwasaxa ukanakar atipjañatak churkstuti. Ukat mayna janiw ukhama askin jakañjam jupax jikxatasiñapäkiti. Ukat Tatituxa Jesucristo churstu, Jesucristonjam jiwasa jakañataki, jan wal uñaqt'aniskamsa, nayarux jani aski lurirïktsa, uka pachparakiw wali pantjasirïta. Uka pachpa wali p'inqasiñaw nan utjarakitu. Nayaxa janiw nax kuns lurañ purirkiristi sasina. Ukham kast jaqix kunjamätsa katuqaspa qhispiyasiña. Ukat jupaxa katuqi qhispiyasiña. Kunjams Tatitux ukham jaqi katuqaspa. Tatitu nayar ukham katuqitaspa. Uka, inas khä kullakar jupax katuqchispa. Inas aka diáconor jupax katuqchispa. Aka kasta jupaxa, jupax katuqchispa sina. Nayaruxa uñisitachjaniw Tatitux sasina. Uka nayan amuyuxaxa. Ukat nayax saraktxa. Nayanx mä aruki utjitu, ukat Jesucristox juti. Ukatpï Jesucristox jutixa. Ukat jumaxa Jesucristor munta. Nayarux waljaw faltitu. Kunayman jan walt'äwinaka. Janiw ch'amax utjkiti. Ukat juma Jesucristoru khithani Tatitux jumanakataki. Ukat Jesucristox jutaraki. Ukat Jesucristox jumanakampiski. Jesucristompiki. Jumanakaxa chiqha ist'asiptaxa, ukat jumanakaxa, nayaxa Corea markankirist ukham naxa amuyasirakta. Corea markan ukham ist'apxi wali, Corea markanxa. Janiw Corea markan wali suma. Jumanakax coreanokaspas ukham uñkata. Jumanakax wala jach'at arsunipxäta. Ukat coreanakax wala jach'at arsunipxa. Jumanakaxa ukhamak sapxarakitaxa. Jichhaw jumanakaxa sartasipkasma ukhamaraki. Nayaxa, jumanaka inas sarxapxichhapï sarakta. Jumanakaxa Jesucristo katuqañanakama ukaw aski jakawinakamataki. Kunastix nayaxa Añan sata mä marka utjan ukankayät ukhaxa. Yaqha markanakatxa ukapachparaki purinipxan. 10 misioneronakapï purinirakïna. Marka Corfield tuqitsa ukapachparaki. África markata, Paraguay markata, Bolivia markat ukapachparakipï. Kunayman markanakat purinirakïna aka iglesiaxaru. Ukat mä kuthupa arsurixa, inglés arutakpï jupaxa turkakiparakïna, kuntï parlkayät kunaka. Ukat kunayman markanakat, Francis markata aka castellan arsa ukapachparaki. Janiw ukat jupanakax nax kunjams jupanakan parlä sasina. Ukat nayaxa mä jisk'apachak naxa parlä jupanampi. Kunjams jupanakan parltxa. Satanasaxa Paraguay, Boliviat jutir supayaw sasina. Ukat nayaxa mä arut Jumax chuymama. Jumax chuymama. Jumaxa chuymama maysaru tukikipsuñamaw sasa. Ukat jupanakaxa aka lup'iwinakaparukipï katuqapxän. Jumaxa janiw aka amuyumaru, janiw jumaxa juman lup'imar asip katuqañamäkiti. Jan ukasti, Tatitun arunakaparu katuqañama. Juma uka lup'iwinakam apawchasaxa, jan ukasti Tatitun aruparuk iyawsam sasina. Pä ar ist'asaxa, Tatitux janiw ukan irnaqkaspati. Chuymanakamanxa, ukata mistsupi kunayman lup'inakaw puri chuymanakaparu. Uka lup'iwixa supayan amuyupapi. Nayaxa Tatitun aruparukiw iyawsä. Ukak jumanakaxa iyawsañama Tatitun arunakapar. San Juan libronpi parlaskarakixa. Ukata, uka aruxa, Judá Iscariotin lup'iwipat ukay supayan lup'ipänchi ukaxa. Judas Iscariotexa janiw jupax yatkänti. Ukat sasaxa aka, ukat jupaxa sarakïna. Kunat nax ukhama lup'pachat akhama. Kunjams nayaxa akhama Jesucriston nayax alxanta. Nayax Jesucriston discipulopat, Jesucriston discípulo, kunats nax akham lup'pachäta. Nax luqhipachätwa sasin. Supayan mantatätwa sasin. Nayax janiw ukham lup'iñaxäkit sasina. Ukat jupaxa ukham jupar pachpa lup'irakïna. Walja jaqi ukhama engañjatasanakapxa, supayaw uskutayna. Ukhama supayana lup'ip katuqasina, ukhama jupaxa, uka supayaxa janiw ukhamak apawachkiti. Jumaxa chiqpa, jumati juta. Jaqixa ukhama katuqasin jumaxa, jumaxa ukhamati jakañ munta sapï sarakïna. Kunat sumaxa ukhama, ukham jan aka p'inqa kunjam sumax ukham jakata sapï sarakïna. Ukhamaxayänich, jumaxa jiwam, jumax jiwayasxam sasin. Kunatix na ukham jupax jiwaniw sasina. Ukat Judas Iscariote uka jupaxa, ukat jupax jiwayasxarakïna. Ukham jiwasa uka lup'iwisar katuqasaxa, jumapachpa uka amuyumar katuqasina. Jupapachpa lup'ipa katuqasi ukaxa, jupaxa uka kun Judas Iscariotjamaw jiwañak jikxatarakïni. Supayaxa janiw mayn khitirusa k'uchiw jakaw k'uchiñxat churkaspati. Jan ukasti llakisiñak churaraki. Tatituxa jiwasaruxa sarakstupi, jumatixa uka lup'iwimarjam jakatkuxa, juman lup'iwimaxa, jumaxa jan waliruw purïta sapï sarakixa. Ukat kunastix jumaxa Taytun arupar katuqtankuxa, Taytun aruparjam sarnaqtankuxa, ukat Tatituxa jiwasaru wali suma ukatamaruxa, jupaxa wali lup'ipa utjarakïna. Awatiri, yaqhipaxa. Kunat sumaxa uka lup'imar katuqta sasina. Nayax sapa kutipi ukhama tuqarakiyäta. Jumaxa chuymama maysaru turkakipstam sasina. Jumanakax uka pachparakipï, jan jumaxa, juma amuyunakarjam sarnaqapxamti. Chuymam jumanakaxa turkakipsupxam. Aka Bolivia markanxa walja jilanakarakipï purinïna aka iglesiaru. Uka mä kullakax Jimena satarakip putarakïn. Jupaxa wali lart'asa sarnaqäna. Wali jan uñaqt'anjamäna. Jichha akan jikxatasixa, wali jiwakipï jikxatarakïna. Ukat jup uñkatasaxa, kunastix wawanakapam, ukat jupaxa wali jiwaki jikxatxarakïna. Yaqha mä kullakax Cris satarakïnapï. Uka kullakax, uka pachparakiw panichasxasin walja wawanïxasaxa, esposap wali jiwakirakipï. Ukata wali jiwaki wawanakapasa jilaskaraki. Nayax kunasa Corea markankayät jupaxa, iglesia tuqin taqpachani jupanakaxa uka tuqin jakasipkarakïna. Jupax Tatitun munañap katuqasipki sasina. Jupanak uñkatasax naxa, Tatit nayraqatar wal Dios pagarakiyätha. Corea markanxa, Lincoln sata mä yatiqañ tutax utjaraki. Uka, kunawstixa, yatiqañ tutat mistxasin ukat jupaxa, ukat awatiri sarkina, aka yatiqañ utanxa. Ukat jupax uka tuqina katuqarakina. Kun sumax lurta sasina. Nayaxa mä carta luraskayäta aka, ukat jupanakam jupa pachpa yatiqañ utan jupanakax mä cartanak apayasipxäna. Ukat na jupar sikt'araktha. Uka yatiqirix jupaxa wali jiwakipï jikxatsirakïna. Ukat jupax sarakitu. Naqataxa ni wali qalltanxa ukhama wali jiwakjam uñjaskänti. Sapa kutinkatax nax wali jiwaki uñjasxayät sasina. Ukham ist'asinxa. Ukat, uka yatiqañ utanxa, janiw walja tawaqitanakax utjkänti. Uka, inasa jupanak uñjasinxa, kunjams maynixa jiwak uñjaspa. Jumax Seúl tuqir saram sasina. Ukat walja tawaqitanaka utji uka callinakan utjaraki. Jumax janiw uk uñjktati. Jumax janiw uk uñjktati, ukat jumaxa ukham uñch'ukta. Ukat jupax taykapax nar yanapt'arakituna. Jupaxa ukham uka qalltat yatiqañ utatpach jupaxa ukham jupaxa jiwakirakïna sasina. Uka tiemponakax ukhama uñjasinxa, uka jiwaki tawaquxa, ichax jiwakit jikxatsiraki, janiw ukhama uñjaskänti sasina. Nit ukakana, uka tawaqitakana. Ichax yaqha tawaqitat jumaxa enamorasiskarakta sasin. Janit yaqhäkäna sasin. Jani jupäkit sasina. Uka, jumax sartjam ikisktawa sapï saraktxa. Jumaxa jupampi panichasxät ukaxa. Janira naxa panichaskät sasina. Jumax kunjams ukhama, uka tawaqitax sapa kuti uñkatsax jiwakiw sasina, ukat qhipuruxa, uka chuymaxa maysaru turkipsxan sasina. Jumaxa, ukat qhipa maraxa, inas jiwaki jikxataschi ukat qhipa maraxa yaqha warm jumax thaqañ munäta sapï saraktxa. Supayaw jumar ukhama apnaqasktam sapï saraktxa. Ukhama jan wali inasa uka mä tawaqitan ukhama asuypächïna. Ukat supayaxa sapa mayni jumanakar ukhama arxayasipktam. Ukata llakisiñar puriyaptam. Ukat jucha ukapachpa lurapxaktam. Ukata jumax maldicionakpi katuqarakïtax. Inas jumanakax ukhama amuyapxsta, jichhax jumanakaxa Tatitun arunakaparakiw katuqañanakama. Ukat jichhüruxa aka arunaka ullartan. Eliseo ukxaruxa sänwa: Ist'am Tatitun arupa, Tatitusti akham siwa: Qharürusti aka pachpa urasanxa Samaria marka mantañana 7 kilo jak'uw alasiñax utjani mä sapa qullqitakiki, sapï sarakïna. Jumanakaxa aski lurañamaw, jumaxa sum luram, jumax janiw akham lurañamäkit sasina, janiw uka parlkänti. Jumaxa uka juman pachpa lup'im apanukusina. Tatitun nayaxa, ukham nayaxa, kunat akhama Tatitux ukata apsuñatakixa. Tatitux nayaruxa ukhama jisk'an jan utjañan jakayasaxa, nayatixa wali utjirin yurisänxa, janiw na qhispiyañ katuqkasänti, janiw akhan jikxataskarakisänti. Tatituw nayar qhispiyañ munituna. Ukata ukhama jakawin yuriyarakitu nayaru. Jumaxa Tatitun munasiñap jikxatasinxa, chuymanakamanxa, taqi yanaka jumanakaxa, taqi kuna jan walinakaw sumaru tukurakispa. Inasa jumanakana jakawinakamana t'aqhisiñanak utji. Tatitupi ukhama sapa mayni jumanakaru utjayapxaraktam jupa qhispiyañ churañataki. Ukata Jesucristo khithanisina jumana suyt'äwima utjañapataki. Inasa ukhama mayni jakasina. Inasa akhama jan walt'äwinaka utji. Qharüruxa anchachjamaxa. Qharüru anchachjamaxa taqi kunaw turkakipstaxani. Jumanakaxa akat mararuxa, yaqha jaqinakamaxa pä maraxa, kimsa mara ukhanakaxa jumanakaxa yaqha kastapxätawa. Ukata phisqa mar, 10 mara jumanakaxa wali aski jilata aka mundo uraqitsa sipansa. Ukat jumanakaxa wali aski jilata aka uraqinxa. Jumanakaxa mä jilanaka Tatitur iyawsir jilanakaptawa. Tatituw jiwasampiski. Pusi aka such'u jaqinakaxa, ukham jupanakaxa lup'isipkarakïna. Uka tuqin jupanakaxa suyasinxa jiwapxaniw sasina. Uka manqhir, Samaria manqhir mantasas jupanakaxa jiwapxanipï. Uka sirionakaxa, jupan aka Samariaruxa, kimsa mar chikaniw ukaru, jupanakaxa manq'at jiwarasipkäna uka manqhina. Ukata wali jach'a, ukat taykanakapi wawanaka pachparu manq'ansipkäna. Janiw uk yatktanti ukax chiqaksan ukaxa. Nayax ukak ist'arakta. Kunjamsa Corea markanxa ist'asirakïna. Mä gallo uka tuqin sarnaqaskäna, mä wallpa. Ukat uka wallpa sarnaqasin ukat jupaxa uka taykanakapaxa. Kunatsa, kunat wali manq'ata utjatxa. Ukat jupan nayranakapaxa llint'usirakïnapï. Ukata kunjams uka anqan sarnaqaskän jupanakax mä gallo ukaspas ukham uñjapxäna. Ukat nayaxa kunastixa manq'at awtkitun ukaxa. Kunatixa nayax kunajas aka manq'a manq'tasinxa ukhapi nayaxa uñjarakiyäta, jupax manq'añapaw sina. Jumanakax inas yaqha kastapxaraksta. Ukham aka arunak ist'asinxa ukat yaqhipax wali manq'at awtjasipxaraki. Kunjamsa jupaxa jupa pachpa wawapa ukaxa wali jan wali. Ukat pusi aka leproso jaqinakax kuns lurkanxa. Samaria manqhir mantasinxa jupanakax jiwapxarakiniw sasina. Janiw manq'a, janiw khitisa uka manq'ax churkarakiniti. Ukhantix jiwasax suyaskiñäni, uka pachparak jiwañäni sapï sapxarakïna. Kunjams aka tuqin jakasina jiwasaxa, Sirio uka markar sarañäni sapï sarakïna. Sirios markan jupanakax jiwayarakistaniw sasina. Ukata jiwasar jupanakati jiwayastanixa. Ukat ukhan manq'ax utjaski sapï sapxarakïna. Ichax sarañäni sapï sarakïna. Ichax sarañäni uka tuqir sapï sarakïna. Jiwasaxa ukata, uka tuqir sarañän Sirion uka markar sarañäni sapï sarakïna. Jiwasax akhan jiqa jikiskañäni, jiwasax akhan jiwañäni sapï sapxarakïna. Uka inas jupanakaxa jakaw churstaspa, ichax sarañäni sapï amtapxarakïna. Ukat jupanakax inas nasapax jalaqaskchïna. Ukat jupanakaxa kayunakapas jalaqaskchïna. Uka pachpa ajanupas jalaqaskchïna. Ukat jupanakax janipï kunaxa uñjasxarakïnti. Jiwasa akhanakti jikxataskañän, jiwasax jiwañäniw sasina. Ichax sarañäni campamento Siria uka tuqiru sapï sarakïna. Ukata uka pusi leprosonak ukhama amparat katt'atapï sarapxarakïna. Taqinipï jaqusipxarakïna. Ukat jumanakax yatiptati kunjamasa Tatitutakix wali askixa. Uka jupanakax sarañäni ichaxa campamento uka tuqir sarañäni sas sarapxixa. Jumanakan jakawinakamaxa. Jan wali purini ukhaxa. Llakisiñas purinchi. Ak jan wal suyt'äwis purinirakchi. Jakawixax uka pachparaki jan walir puri. Tatitu, nayaxa janiw jakañ munxti. Nayaru katuqxita sasina. Uka kunapachkamas naxa akham jakä. Ukatpï Tatit mä jaqixa akham Tatit nayraqatan ukata jutasinxa, ukapï wali askix Tatitutakixa. Ukat jumaxa chuymam maysar turkakipsum. Chuymasa turkakipsusaxa, nayan lup'ix apawchasinxa, nan thakixa maysar apawchasa, nayan munañax lurañ apawchasasa, nayaxa Tatituru kut'xasinxa. Ukatpï nayaxa Jesucristoru, Jesucristo nayraqatar purisinxa. Nan juchanakaxa q'al juchanakax apaqi. Nayana q'umaru tukuyxitu. Taqpach jiwasan juchanakasa mä khunjam jiwasar tukuyxarakstu. Ukat nayax sarakit, nax wali aski irnaqäwinak lurasina. Ukham lup'impi nayaxa jakä. Jichhaxa, janiw jumanakaxa. Ukat nax iyawst jichhaxa Jesucristo taqi jan walinaksa nayata apaqxitu. Mä jaqixa, mä uruxa, seminariorpi, ukat seminario tukuyxipanxa, ukat jupaxa mä expositorjam utt'ayarakïna. Patat jutasin jupaxa jayp'ukipi purinirakixa. Seminariox tukuyxänwa. Ukat nayaxa juchanakax q'umachiriw jutha. Ukat jichhax seminariox tukuyxiwa sasina. Kunjämat jichhax juchanakaxata q'umachasirista, kuns lurirista sasina. Jumax janiw kuns lurañamäkiti. Jumaxa jayp'uw purinxta. Ukat jumax jichhax yatichita sasina. Juchanakax apaqañatak kuns nax lurä. Jumax jayp'uw purinta sapisi. Nayaxa jayp'upï purintxa. Patat nax purint nax aka, jichhax juchanakax jichhax juma yatichita. Kuns jumaxa jayp'uw purinxta sasina. Jayp'uw purinxta sasina. Jesucristoxa q'umachxiw sasina. Ukat jupaxa janiw yatkänti kunjämat jupaxa juchanakapat q'umachasispa sasina. Ukat uka seminarioxa, jichhax seminariox tukuyxiw sasina. Kunjämsa nax juchanakaxat q'umachasirista sasina. Jumaxa jayp'uw purinta. Sinti jayp'u jumax purinta. Nayaxa sinti jayp'uw purinta, sasin. Kunjämsa nax juchanakaxat q'umachasirista. Jumax jayp'uw purinta. Jesucristox juman juchanakamp q'umachxiw sasina. Taqpach juman juchanakamp q'umachxiw sasina. Janiw jumax kuna asks lurañamäkiti sasina. Jichhax kuns nax luristxa. Jan ukast jumaxa iyawsañamäkipï. Ukaxa facilakit kuy ch'amacha uka. Uka Taytun arunakapa ist'asinxa, kunjämsa maynixa uka. Uka Taytun arunakap uñt'asinxa, jasakit janicha. Aka La Paz marka purinisaxa. Aka La Paz marka purin, uka, aka tuqin ch'amapi ukat nayaxa sarakta. Ukata, aka qhispin katuqasaxa, uka wali jasakiw aka, wali jasakipï qhispin katuqañaxa aka tuqinxa. Janiw nayaxa, ancha nayaxa, ukat nayax wali suma, jichhax nayaqatpachaxa, maynixa, janiw, jan tukurixañap, jan kuna puediripï tukxañapa. Tatituxa kunayman jan walt'äwinak puriyaniraki jumaxa. Ukatpï jakäwimanxa jan walt'äwinakax puriniraki. Janiw nan culpaxäkiti. Jumatix ukhama, ukaru kat, jumax ukham thakäta. Jumati askichasma taqi jan walt'äwinaka. Uka jan walt'äwinakt jumaxa askichasma. Jumaxa, ukat jumaxa, nayaru iyawsita sipï Tatitux. Nayaw lurä sasina. Ukatpï Tatituxa, uka jan walt'äwinakxa puriyaniraki. Ukata jupanakaxa campamento sirio tuqir sarasinxa, ukat jiwat jupanakatix jakaw churstan, uka jakañaniw sasina. Inas jupanakax jakaw churstani sasina. Jichhaxa ukat sarañani uka Siria markar, ukham chuymamp jupanakaxa sararakina. Pusi leprosonakapï jupanakaxa sarakina, ukata, uka tuqina Tatituxa ukhampi wali aski Tatitux irnaqarakina. Ukat jupanakarux wali, waljam waranqa soldadonakas jutkaspa ukham jupaxa Tatitux ist'ayarakina. Uka campamento tuqis, uka tuqina phukunakas wallaqiskanwa. Uka tuqina aka wallpa aychanakas uthana, waka aychanakas uka pachparaki utjarakina. Ukat jupanakax wal manq'apxäna. Ukat jupanakaxa qullqi, quri uñjapxarakina. Ukat Tatitun ch'amap ukhan uñjapxaspana. Tatitu uka pachpa, uka leprosonakataki wakicharakina. Jupanakaxa uka tuqin manq'asina, wali k'uchi jikxatsipxarakina. Wali k'uchi jupanakax jikxatsipxäna uka tuqina. Ukat jupanakaxa, jupanakax uka chuyma utja, ukat jiwasaxa ukhan amuyt'añäni. Uka jupanakax Samariankirinakaxa manq'ata utjat jiwarasipki. Jiwasaxa wal manq'at, manq'at jikxatasktana. Jichhüruxa aski uruw sasina. Ukham amukt'asinxa, qhipürkama suyasinxa, ukat jan waliw jiwasaru purinstani sapï sarakïnxa. Ukat jichhaxa sarañäni, Samaria markar sarañäni sapï sarakïna. Ukat ukan sarakiñäni, pusi uka leproso jaqinakax sarasinxa, Tatitun munayap katuqasina. Ukat Samaria tuqir sarasinxa, Tatitu irnaqäna. Uka Samaria, khitinakatix Samaria jikxatsipkän ukanxa, aka pusi kasta leproso jaqinakat Tatitux irnaqarakïna. Kunjam jumanakax uñjapta. Jumanakax leproso jaqjamat jikxatsipta ukay juk'am, jumanakaxa leprosotxa, jumanakaxa Tatituxa, aka kast leprosonakar apnaqasinxa. Kunjams jiwasaxa ak mä leprosjamaraki jiwasaru apnaqarakstani. Kunjamsa aka pusi leprosonakar kunjams jupaxa apnaqarakïna. Tatitux uka pachparaki jiwasaru usarakstani. Tatitux nayampi irnaqarakiti. Tatituxa nayan akham chuymaxaru, nayan chuymaxaru ukham irptasin Tatitun arunakap qhanañchañataki. Nayax uka Tatitun arunakap qhanañcharakirista. Ukat nayana, ukata walja achunakax utjarakina jakawix tuqita. Inas nayana, nayaxa akhama, kunjamsa aka pusi leprosoru jupaxa usarakïn, uka pachparakipï nayaruxa, uka pachparakipï nayaru. Jumanakax ist'aptati, jichha maraxa, pusi leprosonakjamampi jikxatsipxarakta. Jumanakax arunakap qhanañchapxam. Jumanakax aka arunakam sartapxam. Ukat jumanakaxa, ukat Tatitu uñjapxäta, Tatitux irnaqit janich ukxa. Nayax janiw puedkti sasina. Janiw ukhak, ukhamanakax ukhanak jikxatsipxätati. Jan ukasti, nayaxa sarxaruwa. Nayaxa saykatawa. Kunjams Tatitux nayamp irnaqaniw uk uñjaraki. Nayax Israel markaruw purtwa. Kunatixa Israel markaxa nayraqatpacha aka cristianos jupanakaru invit'an ukhatpacha. Maymaraxa nayax marzo phaxsin aka pastor uksupar jupaxa sararakïna. Ukat jupaxa, uka tuqina, chuymapa Antiguo Testamentot jupaxa nayaxa, aka rabinos jupanakaru qhanañchañ munthasina. Ukat nayax janiw Israel markan mä rabinoru jikxatañ purkti. Ukat kunjam jiwasax uñjtana. Ukat callenakar mistsusinxa. Ukata, uka khitirus kathapiski, akham ch'iyara isthapisaxa, ukat ukham kathapisaxa, ukat jupaxa mä rabinorakitayna. Jumaxa pastor uksupar jumpu jikxatañ muntati, jupax jikxatañ munt sipis saraki. Jumaxa aka PPT uk uñist'ayarakiñäni. Ukat jupaxa, pastor uksupar jupaxa, uñjañ munt sasina. Ukapi, uka rabino sataxa. Uka rabino Israel markax ukham Jesucristoxat ist'as jupanakaxa wal nuwasipxi uka tuqina. Ukat aka pastor uksupar jupaxa jilïrixänapï. Janiw jupaxa janiw wali jach'at parlkaspati. Ukat jupaxa ukxa ist'at wasap sarakina. Jumaxa aka mandamiento phuqañ purtat, jumax phuqañ munaskta sasin. Jumaxa puedismati aka kamachinak phuqaña sasina. Ukat jupaxa sartasina. Ukat jupaxa, kunjam sumaxa ukhama phuqasma, jupaxa ukhan tuqjarakina. Ukat jupaxa sartasinxa, aka pastor ukspa jupampi sarakina. Ukapan nayaxa, maynixa, ukat awatirixa wasitata qunt'asirakina. Ukat jupaxa qunt'asirakina, jupan pachani. Ukaw qalltakina, qalltakina ukaxa. Ukat ukxa qalltasin, ukhama mä rabinor katjasin jupaxa. Uka rabinak jupa Jesucristoxat ist'asaxa jani jupanakax, jani mä kimsa k'atnakaspaskiti. Ukata, uka rabino ukaxa, mä rabino jupapi, mä jiliri. Ukat jupaxa, pusi pachanakaw jupampi parlarakina, ukapi mä milagrox. Ukat nayaxa, uka pachparaki, uka mä foto apst'ayasiyätha, uka rabino jupampi. Uka pusi pachanakaw jupampi parlthapirakina. Uka rabino, ukat jupaxa chuymapa, jupaxa apaqarakina. Uka pastor uksupar jupaxa, nayat juk'amp yati aka qullan arunakxat sapisa. Nayaxa jupan yatiqiripät sasin. Nayax yatiqañ muntha aka pastor uksupar jupana. Ukat Corea markar jupaxa saraki. Argentina mark jupaxa puriniraki. Ukata mä familia pachapi. Uka aka jaqixa, jupaxa Israel markan wali jach'a irptiri jupaxa. Ukat jupaxa uka tuqiru purirakina. Jupa uka aka jaqimp jikisaxa, nayaxa, Nayaxa jupar siristi kunjamta jakt'a uka, jupax judiorakïnapï. Ukat jumaxa parlam sapï sarakixa. Judionakaxa, kunatixa akham kamachinaka katuqasinxa, jupaxa phuqañaruw, phuqañpuni munapxi sasina. Ukata judionakaxa jichhakama janiw jupanakaxa uka kamachinakxa phuqañpiripkiti. Tatituw churi. Jesucristowa jiwasaru apayanirakstu. Jesucristo taqpach juman juchanakam apasxi sasina. Ukat ukham ist'asin kunjam suma uñjta. Mä kasta jupaxa nax ist'añ munti. Jani, nayaxa Tatitun munañap mayñaxäna, janiw aka kamachinak phuqaskist. Jesucristo nan juchanakax q'umachitu uka sasina. Ukpi aka jaqixa Jesucriston qhispiyäwip katuqxarakïna. Israel markaru purt'asinxa ukhama aka gobierno jach'a jiliri irptirikun katuqaraktan uka tuqina. Jichhax jupaxa mä Ukat jichhaxa janira aka jupaxa pastor ukspar jupana, jupat jichhaxa presidente aka Israel markan jupaxa Cámara de Diputados uka tuqin jupaxa irptaskaraki. Ukat yaqhipaxa, autoridadanak jupanakaxa uñt'xapxipï aka pastor ukspar juparu. Jiwasaxa Israel marka jupaxa, ukaxa qalltakipï ukaxa, taqi akanaka. Tatitu taqi akanakxa, Israel marka ukanaksa. Aka jupaxa mä director jiliri yatichiri ukhamapï jupaxa. Uka jupa tuqipï ukhama, aka intelecto uka tuqinxa irptaskaraki. Aka muluri tuqinsa uka pachparaki. Ukham ist'asinxa, aka intelecto tuqinxa ukhama ist'asinxa, ukat jiwasaxa. Aka jupaxa, mä jach'a punkist'iri taqpach universidad uka yatiqañ utjirinakax jupanakaxa intelecto uka tuqin yatiqañanakapataki. Uka pachparakipï jupanakax purinirakïna Israel markaru. Ukat jupanakaruxa aka isi isthapiyaraktan. Uka pachparaki jupaxa, uka kunjamtix jupanakax uka markana isipki uka isxa churapxarakitu. Ukat utaparu jupaxa imit'asinxa. Ukat jupaxa, uka amigopax mä wali uñt'ata markapana, jupax uñt'ata. Ukat nayaru, ukhama mä dibujo uñt'asina, wali jach'a. Ukat nayax jichhaxa utaxana, kawkharur uskt'asasin ukham thaqhaskarakta. Khitis aka jaqix khitirakïnsa, jupapï mä juezata, aka juezata. Nayaxa Lobby Hotel Israel markan uka pachparakipï qhatskiyäta. Nayaxa ukanpï mä sara tuqin uka tuqina, mä suti uka tuqin, uka sutixa, uka tupaxa, uka tuqinkaskiti sasina. Nayaxa ukankaskiw sasina. Nayaxa aka pastor ukspa jupan phikisiristi sapï sarakitu. Jichha jupaxa tantachäwinkaskiw jani kunata tukuychin sasin. Kuns kamachä sapï sarakïna. Ukat nayanxa, pastor ukspa jupxatak parlasipkäna aka tuqin sasina. Ukat nayaxa jichhaxa, aka Estados Unidos markata apsunisina, nayaxa aka jaqiru uñacht'ayasina, ukat jupaxa mä juez sat ukhama. Uka ratu nayaxa uñjarakisana, uñjarakiyätha. Nayaxa uka tuqinak naxa, Tatitu nayampi irnaqañatak, Tatitu nayampi irnaqañatak naxa. Jan ukasti nayaxa uka tuqinak nayampixa ukham irnaqan Tatituxa. Uk maymaraxa, uka pachparakip Estados Unidos markanxa, aka mä cantata navideña ukhama muytawipï utjarakïna. Ukat jupax uka tuqina, uka pachparakiw qhispiyañ katuqarakïna. Italia markan uka pachparakipï, exacto. Uka tuqix wali uñt'ataraki. Aka mä barco tuqir makatasinxa. Nakax uka tuqina ukhama, nayraqatpacha uka, ukharu ukhama, aka warmipï jutasina uka tuqir qunt'asirakïna. Ukata nayaxa uka tuqina, ukat juma kamsasixa. Nayaxa mä yatichirïtwa mä universidad. Nakaxa ukham, nayaxa walik uñt'isma, nayaxa Corea markatät sasina. Jumaxa Corea markar jutam sasina. Nayraxa Corea marka wal gustit nayar sasina. Nayaxa uka BTS jupanakax nayar wal gustarakit, ukat nanakax taqpachan Corea marka. Nayax Corea markar sarañ munaraktwa sasin sarakita. Ukat nayax sarakta. Nan utaxaxa utamawa sasina. Ukat nayax utaxarupï na jawst'araktxa. Uka warmiru utaxaru jawst'asina. Ukat utar purisinxa, ukat jupaxa nayax universidad uka pachparakipï jawst'arakitu. Ukat nayax chhamaraxa, nayaxa uka pachparaki, uka universidad tuqiru, uka tuqiru Valenciataki. Ukhanaxa amayarakta. Tatituxa uka punku nayax sayt'asix ukata, uka pachparaki Tatituxa uka barco tuqir makatasin kunjamatsa Tatituxa irnaqapuniw sasina. Chiqpachansa Tatituxa jumanakampiskixa. Ukat nayax Tatituxa jumanakampixa irnaqapuniniwa. Juma ukhans qunt'atasipkam. Tatitu taqi aka jumanak tuqi aka Bolivia markanxa qhanañcharakini aka arunakampa. Jumanak tuqipï aka Bolivia markaxa jiltatarakini Corea markama. Corea markaxa janiw taq'ali tukjataraki jikxatasina Corea markaxa. Janiw kunasa achkarakïnti. Ukapachpa aka Bolivia markan taqi kuna yanakaw utji sasina. Ukat jumanakjamaraki walja, walja jaqiki qhispiyañ katuqapxarakini. Ukat jumanakaxa aka arunaka qhanañchasina, ukat jumanakaxa Corea markjama wali jach'a sartarakini. Amén. Jumanak tuqipï Tatitux irnaqañ muni aka Bolivia markana. Jan ukasti jiwasanakaxa Tatitur iyawsaña. Janiw jumanakaxa jan walt'äwinak uñch'ukipxamti. Jan ukasti jumanakaxa qhanañchapxam Tatitun arunakapa. Tatitutakjam jakapxam jumanakaxa. Ukapachparak Corea markar purinipxam. Ukata mayaki Tatitutaki jakapxarakiñäni. Ukat aka taqi tuqi markanakatxa, Ukat jiwasax iyawsaraktan, Tatituxa tunkat sipan juk'ampi, Tatituxa, jumanakaxa iyawsaptati akaru. Jumanakax Tatituxa irnaqapuniniw sasina. Jichhaxa Tatitur makhatañäni. Tatitu alaxpachankira, qullan suma Dios, yuspagaranipxsmawa. Tatitu, jumanakaw jichhüru nanakaru purt'anirakta, purt'anipxista. Tatitu, jumaxa campamento sirio tuqir jupanakax sapxarakina. Tatitu, jist'araraki taqi aka qhispiyäwi jist'ararakina. Ukat jichhüruxa jumanakaxa wali aski yatiyäwinakaw utji. Ukat nanakax awisaxa amukipï kiraqtapxarakta, qhipüru suyasina. Ukat aka jan walt'äwixa purinirakina. Ukat Samaria tuqiru sarañ munapxarakta. Ukan qhanañchasina, ukat Tatitun arunakap katuqasina. Nanakaxa ukat jichhaxa pusi ukham Tatituxa qhanañcharakini. Ukat Tatitux akanakax jist'arasakiw Tatitux irnaqarakini. Tatituxa irnaqaskapuniniwa. Ukham jumaxa bendicionam katuqañ munapta aka Bolivia markan. Ukat jumaru yuspagaranipxaraksma. Ukhama Jesucristo yuqaman sutipxaru ukhamäpan. Yuspagara. La conferencia, ¿no? Para los funcionarios de régimen penitenciario, el tema es medidas para prevenir la reincidencia, a las 10 a. m. en el mismo salón, aquí, ¿no? En el salón de los mineros, ¿no? De la Federación Sindical, ¿no? De Mineros de Bolivia. Espero que también ustedes puedan participar el día de mañana. Van a estar los funcionarios y también nosotros podemos acompañar. Entonces, están invitados también a esta actividad. Como cuarto anuncio, matrimonio del pastor Hugh Jeon Cho y matrimonio del pastor Andrés Lim están viajando el día de mañana a Santa Cruz. Todos podamos orar por el viaje de los siervos. Y también, ¿no? Este tiempo tenemos la gracia de poder participar en Chile, ¿no? En Chile está el pastor Juan King, ¿no? Él también está preparando el CLF. La fecha es del 10 al 12 de marzo. Y el pastor también nos está invitando a todos nosotros, ¿no? Los interesados puedan pasar por la oficina y también pasarán un buen momento, ¿no? Allá. Los expositores, el pastor Moon Bong Shi de Corea y el pastor Daniel Ho de Perú. Ellos serán los expositores de este CLF. Espero también muchos pastores de aquí de Bolivia, ¿no?, puedan participar. Y como quinto anuncio tenemos la ofrenda decidida para la compra del inmueble en Achachicala. Los hermanos podamos orar. El sobre color limón en el alfolín es para la ofrenda decidida. Ustedes saben muy bien, ¿verdad? Este salón nosotros estamos alquilando, ¿no? Hemos pagado una buena suma, ¿no?, de dinero, porque no tenemos nosotros esa capacidad, ¿no?, para abarcar a todos los hermanos. Por eso, y necesario, ¿no?, comprar el terreno para la iglesia. Sexto anuncio, tenemos la octava décima convocatoria para los nuevos seminaristas. Y este tiempo aún están abiertas las puertas para ingresar al seminario, ¿no? Este seminario se hace dentro de la iglesia. Entonces, los interesados puedan presentar testimonio de salvación, llamamiento de Dios y la carta de recomendación. Los esperamos, ¿no? A los que Dios les dio ese corazón, ¿no?, para poder servir y de dentro de la iglesia. Anuncio número 7. Terminando este culto, y los diáconos y también los guías y obreros, nos vamos a reunir con el pastor, ¿no? Brevemente, y ustedes puedan expresar en sus corazones después de escuchar un poco el mensaje también del pastor Hyun Cho Cho. Y también tendremos reunión grupales, tercera edad, casados, casadas, jóvenes, adolescentes. ¿Está bien eso, pastor? Reunión de grupales, pastor. No, entonces libremente, ¿sí? Solamente obreros, guías y diáconos acá, por favor. Los demás libremente ya puede ir a almorzar y luego ir a la iglesia a las 3 en punto, están invitados. Amén. Sí, a las 3 en punto en la iglesia es la conferencia, ¿no?, para matrimonios. Entonces los demás quedan libres, solamente se quedan diáconos, obreros y guías. Muchas gracias, hasta aquí tenemos el culto especial.